Tsis tas zam li na. Yog hais tias lawv tuaj thu na, lawv tuaj thu, lawv tuaj hais es yus tsis yib, yus nrog lawv sib ntaus sib tua, lawv tuaj coob tag npaum no mas thiaj yog cai os. Ho yus ua vaj ua tsev xwb, ua vaj ua tsev xwb, lawv cia li tsis hais yus paub li, cia li tuaj coob tag npaum no, qhov txoj cai puas yog mas? Txoj cai twb pom yog twb yog chaw lawm, ua li no tsis yog rau niam txiv pej xeem. Lawv tias tsam ntsis peb ua li lawv pem mus nyev na ha. Ua li kuv, lawv twb tuaj hais ib ob ntsug es yus tsis yib es yus nrog lawv sib ntaus sib tua lawm, lawv mam ua li no thiaj yog cai thiab. Làm như thế này là không phải đúng rồi đấy, mấy nhá. Ua vaj ua tsev xwb, yog hais tias lawv tuaj hais ib ob zaug es yus tseem nrog lawv sib ntaus sib tua yus tsis yib es lawv mam tuaj txheej pab no mas thiaj yog kev yog cai. Hais tsis tau niam txiv pej xeem tawm tsam yus mas yus tuaj li no thiaj yog, nyob nyob cia li cim civ tuaj tag nrho kam koob av kam kws loog. Tuaj li no es nej tuaj dab tsi? Tuaj sib ntaus sib tua puas yog? Txoj cai no mas qhia tau tias tuaj sib ntaus sib tua. Kam tom xav kam ntawm hwj, tuaj txhib tuaj txhua no mas yog tias nej tuaj hais niam txiv pej xeem es yus no peb tsis yib li peb ntaus nws txawm ntaus nws xwb mas tuaj no thiaj yog. Nej pom yog kav npum yog twb yog chaw mas nej ua dab tsi mas vam xaib qab hau yus. No mas tuaj quab yog niam txiv pej xeem tsis yog cai lawm kuv hais lawm. Txoj cai no puas yog mas puas ncaj mas? Tsis ncaj los kuv hais tiag tiag los. Pom yeej yog kav npum yog twb yog chaw lawm. Tuaj hais niam txiv pej xeem tsis yib, niam txiv pej xeem sib ntaus sib tua, nqaij ntuas ntshav nrog mas yuav tsum muaj teb muaj chaw muaj kav npum tuaj mas tuaj coob npaum no mas yog cai. Tab sis mas yog ua vaj ua tsev xwb, xaiv me ntsis qhov tias tsis muaj ntaub ntawv txaus xwb, qhov no yus mam li mus ua ntaub ua ntawv tom qab twb tsis lig hais tias raug nplua me ntsis qhov yus xaiv me ntsis phab luag, nplua me ntsis qhov ntawd xwb tau lawm. Yuav mus muaj tus dab tsi es yuav mus tuaj coob tag npaum no ib yam li tuaj ib ntsuj rog. Qhov no tsis yog cai kuv hais lawm. Nej cov kav npum Hmoob mas nej paub lus Hmoob mas kuv hais li no rau nej, nej hais rau cov Nyab Laj. Ua li no tsis yog cai lawm. Es yuav ywj nej tuaj yuam nej yog piv li no, kuv xyav ib pab me nyuam no, es ib tug me nyuam ua ib qho tsis yog es kuv cia li hais tag nrho peb sawv daws cov Hmoob laus tuaj muab cov me nyuam no caij tsuj es quab yuam no puas yog cai? Yus yog cov phooj tsib tau nrog, yus yog cov tuav kev tuav cai, yus yog cov paub kev paub cai lawm. Mas pej xeem ua qhov twg tsis yog yus fam hais nrog kev nrog cai xwb. Yog hais tias pej xeem rho riam rho phom tuaj tawm tsam hawv teb hawv chaw mas nej mam tuaj no mas thiaj yog lawm. Ho nej ces lam tau lam tuaj ua no xwb tsis yog txoj cai los kuv hais li tiag, kuv txawm yuav mus hais txog qhov twg kuv hais li. Kuv yog ib tug pej xeem kuv yeej tsis ntshai na, qhov no neb ua tsis yog cai na. Ua li no tsis yog cai os, nej cov kab npuv na. Tsis tau muab dab tsi tab mas nej piv ib lub ntsiab lus hais tias tại sao người dân làm được gì là sai pháp luật gì mà cán bộ phải đúng như thế này. Ib yam li muaj ib ntsuj rog sib ntaus sib tua es nej mam tuaj no mas thiaj yog cai xwb. Cán bộ làm như thế này là sai pháp luật. Txoj pháp luật nyob qhov twg los qhia li no. Nej muab phau luag no kuv xauj. Es nej yog cov tuav luag ne, nej yog cov tuav luag nyiam no bảo vệ rau niam txiv pej xeem ua noj ua haus ne. Tsis tau muaj li cas mas. Txawm yog li koj mas kuv thiaj tias yog tuaj sau mus ntoo vaj tsev na, koj mus kuv hais, ib tug pej xeem uas nyiam no txiv xyoob txiv ntoo es tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv es nws ua tsis tau cai na, tsis koj los plaub tsib tug kem loo tuaj xyuas xwb thoj, tuaj xyuas mas nej ua no mas sai phab luag, mas nej tsis tau mus ua ntaub ua ntawv, yog tias kuv tseem kwv phab luag kuv tsis ua ntaub ua ntawv es kuv rov qab tsis mloog nej hais dua ntxiv zaum ob zaum peb kuv tsis mloog lus, nej rov hais pes tsawg zaus los kuv tsis mloog lus, mas zaum no nej tuaj hais kuv tseem rho riam rho phom tuaj nej, mas zaum no nej tuaj hais no mas thiaj yog. Tab mas koj txhais lub ntsiab lus rau kuv na, koj txhais lub ntsiab lus hais tias yog vim li cas es ib yog tus tswv cuab pej xeem ua noj ua haus no, koj ib nyuag tus ntoo ua tsev xwb es nej ho mus tuaj kav coob tag npaum no puas yog cai? Lub ntsiab no yog txhais tau li cas? Txhais tau hais tias tuaj no daim duav ces yog hais niam txiv pej xeem mloog ces mloog ces mloog ces ntaus ces nej thiaj muaj txhij vog ntawd. Lub ntsiab lus mas yog li no na. Tab lub xav mas ua li mas kuv hais no, peb ua neej nyob laus no mas nej mus thu xyoob thu ntoo no es yog tias tsis sib ntaus tsis sib tua na es kuv muaj li no kuv tsuas pom tias ntau tshaj tsuas plaub tsib leeg tsib rau leej. No mas txhob tais xwb mas nej tuaj kam pem xav, tuaj kam lub tsheb no tib si. Qhov no txhais tau tias tuaj npaj es yog muaj li cas ces tau lub tsheb no thauj tib neeg los yom. Qhov no tsis yog cai no mas. Qhov no yog nej ua yuam cai mas peb pej xeem peb tseem noog, peb noog nej txoj cai no ti no ceev fuv tuaj thiab peb tseem ntshai nej nws. Txoj cai no twb yog nej txoj cai nej tsim tawm tuaj es yog no nej tseem rov rhuav nej txoj cai no ne. Ua yog txoj cai no nej tsim tawm tuaj. Nej tuaj kam kav npum coob tag npaum no nej txhais tau tias yog pej xeem ua phem nej, nej ntes pej xeem a. Txhia zaug yav tag los tseem ob tug peb tug pem loo yog nej tuaj kam koom av no. Kuv tsis yog cem nej, kuv hais rau txoj cai xwb. Txoj cai vim rau qhov nej kav npum nej ua tsis yog na. Nej twb yog kav npum nej twb kawm keeb siab los nej tseem rhuav nej txoj cai no, yog nej txoj cai no nej txhim kho nej teb chaws ua ces. Tab sis mas nej kuj hais tias lawv thu cov ntoo no, cov ntoo no yeej tseg rau tus nyuam tsev yog tias muab tus nyuam qhuav kiag los, muab tus nyuam qhuav kiag leev rov los, tsis pub mus pab lub teb lub chaw, pab lub teb lub chaw tus thaum txoj cai thiab. Peb ua neej nyob peb mus nrog nej pab lub teb lub chaw yog no tseem txhaum txoj cai no thiab. No mas neb mam tuaj no mas tsis yog cai. Pej xeem tawv yuav tsum tau, tab sis mas twb tsis tau muaj qhov no ne. Nej teb chaws nej tuaj hu kom peb mus ua leev rau nej, peb zoo siab mus pab lub teb lub chaw thiab. Uas peb pab lub teb lub chaw es tseem tsis muaj nqis, peb ua no tseem txhaum teb chaws thiab. Yog tias nej muaj peev xwm thu ntau mas nej qhuav peb tus nyuam rov qab los. Peb tsis tias peb tsis zoo siab pab teb chaws, nej hu txog peb zoo siab pab lub teb lub chaws, ua no es tseem yuav txhaum. Kuv tsis tau hais tias nej twb yuam thiab, Lawv li cov ko na, tuaj tej pab coob tag npaum ko na. Sib tua nqaij ntuag ntshav nrog twb tuaj coob ntsis npaum no. Ua tsev no tseem txhaum teb chaws a. Yog tias ua vaj ua tsev no txhaum teb chaws kaj ntug no kis no kom teb chaws thauj hlau tuaj peb ua tsev. Tab sis mas nej yuav tsum tuaj. Koj yog teb chaws chaw koj yuav tsum mas koj yuav tsum hais niam txiv pej xeem tsis yib, sib ntaus sib tua tiag mas anh em cứ vào đây mẹ mấy thanh gỗ này anh em cứ lan tan cho bà con dân như thế này. Thoob lub zos, lub teb chaws, lub teb chaws mas koj txhob xav hais tias lub zos, tsam lub zos lub teb chaws ib nyuag ua cas ces sawv daws tab sis mloog li ces mloog thiab cai ces sib ntaus sib tua. Tsis yog li ntawd, yuav tab sis kuv yuav tsum los mus saum cai xwb mas thiaj mus, qhov no muaj teb muaj chaw los ces pej xeem, qhov no pej xeem muaj hnub teb chaws yog niam niam txiv lawm pej xeem muaj txaus ntau, muaj pej xeem thiaj muaj teb chaws, muaj teb chaws thiaj muaj pej xeem. Qhov no mas, mas teb chaws yuav tsum qhia txoj cai pej xeem ua cai tsis yog, qhia ob zaug peb zaug plaub zaug tsib zaug, nej muab qau luam kiag, nej cov kav mus tswj los rau kuv saib kiag yog, yog tias nej tsis muab los mas kuv yog ib tug pej xeem kuv tsis tuav cai, tuav cai tab sis mas kuv yeej paub tias qhov no yog xaiv lawm na. Nej ua li no mas yeej tsis ncaj lawm, rau qhov tias nej tuaj coob dhau no mas yog cai lawm. Peb yeej tsis tau yuam, peb yeej tsis tau ntaus nej tab sis mas Yog peb tsis hais li. Yog tias teb chaws ua li tau ko mas ntoo hnyav thaum peb kuj tsis nyiam li. Kể cả kuv yog ib tug keem loj tab sis peeb kawg ib tug pej xeem mus kawg ntoo los na. Tab mas yog qhov kuv tau kws yog kuv ua ntej ua ntawd xwb na. Mas txawm yog li ko mas kuv thiaj tias kuv tij laug no tsuas yog nws theo qhov tsis tau ua ntej ua ntawd xwb mas nws kuj xav tias me xwb, tsis tau mus txog puas siab es txaus nej tuaj coob tag npaum no na. Yog tias nws tsis mloog lus lawm. Kuv cem nej cas? Qhov ko tsis yog ko cas, yog teb chaws thu ntoo ces teb chaws thoj kav hlau tuaj rau peb tsev yog ces. Peb kuv xav mas kuv xav ne, teb chaws nyob cai teb chaws tuaj tsim rau peb xeem ces yog. Nws lam hais xwb. Thiab kuv mas kuv xav mus yog cán bộ ne, lawv teb chaws tuaj kawm pej xeem teb chaws tias kom pej xeem yuav tsum ua vaj ua tsev ua ua li. Ua li cas mas pej xeem ua vaj ua tsev no mas txawm txhaum teb chaws thiab. Kuv hais no txawm txhaum nej, yog kuv hais no txawm txhaum nej kuv mus nug kuv puab teb. Kuv hais no mas, ib yam li tias kuv lus nyob no mas kuv hais tsis txhij tab sis mas kuv hais tias, koj hais li ko kuj yog tab sis mas ib yam li tias twb muaj ib foom es sib ntaus kiag tsis zoo, tsis sib haum mas nej mam tuaj kiag li no mas. Tab sis mas lawv ib yam ib yam. Leej no yus paub tab, yus cov lawv kav liam. Tab lawv tuaj coob no mas tsis tshua yog kev cai no. Yog tias peb yog pej xeem peb tseem muab nej kab npum ua tseem ko ces nej lam kab npum kiag tiag. Nej twb yog kab npum peb tseem muab nej hu tau kab npum ua tseem ko ces Hais tag thaum lub tsheb kub kev tuaj, thaum dua thaum tsis tag yog tau tiag. Ib yog tuaj tsis kiv lawv tsis nkauj cas. Tsis kiv kiag. Nws kuj tias tas lub zos peb kuv puab ua tom kuv ua no xwb. Kiv ib los ob nkawd xwb ces tau kiag xwb no mas nej thiaj tuaj coob ntau no tab mas qhov no tsis yog lawm. Ib lub zos txawv ib lub zos, nyias muaj nyias siab nyias muaj nyias ntsws. Nej yog ua kab npum los mas nej yuav tsum ua kom nrog kev nrog cai. Nej ua tsis nrog kev nrog cai no ces peb pej xeem peb kuj tsis zoo siab. Nên đủ các ban ngành như thế này thì không đúng quy định của nhà nước. Tôi nói thà đi. Yog tias nej tuaj hais niam txiv pej xeem tsis mloog, niam txiv pej xeem nrog nej sib ntaus sib tua, yuav ua cas ua hawv qawm nej tuaj li no mas, nej mam tuaj no mas thiaj txhaum qab cai, pej xeem thiaj txhaum. Thiab tib qhov uas tsis ua ntaub ntawv xwb, qhov no me me xwb no tsis yog qhov loj no. Qhov no yog yus tau xyoob ntoo los mas ua no tom qab los tsis li. Ua rau no tej los kuj zoo. Cai puas tau kuv hais no tseem txhaum teb chaws no. Puas tau lawv tuaj mas lawv nrog peb cov peb los mas peb dab tsi mas peb nyob ko mas lawv cia ua ntaub ntawv mas tsis kam mas kuv txawm hais qhov no hais qhov no tseem txhaum lawm. Lawv yeej mus noog txog tias puab teb yog kuv hais qhov no tseem txhaum kuv mam ua tuaj 30 xyoo. Puas tau lawv tuaj txog mas tus Nyab Laj siab siab na mas yuam ua dab tsi mas txawm tsum tuaj yuam ua ntawv no mas dab tsi mas tsum tsis tuaj peb yuam ua tsum thov peb tuaj pab tsum kwv no mas kuv tias teb chaws tuaj ua hu ntoo mas teb chaws fais muaj, hu cov no teb chaws fais muaj nkaig ne muaj hlau ne tej tuaj rau pej xeem tham tsev pej xeem nyob mas qhov no teb chaws hu yog, yog yeej mus noog txog tim puab teb kuv hais no tseem txhaum mas kuv mam cwj mus tuaj no. Tias yog yus hais lo lus no tseem txhaum mas kuv mam cwj ua tuaj na. Kiv mas yeej tsis tau Nyab Laj, koj kiv mas lawv tias koj twb ua siab kiv. Tsis ntshai yog lawv ntaus tshab no tau paub peb nce huv si saud na. Ntshai tias Tsis pub niam txiv pej xeem ua vaj tsev nyob, txiv pej xeem nyob rau tej dev tej npua cas. Tsis pub ua vaj tsev los sis pej xeem no kuj txom nyem tsis nyiam tsis kaum tau tus ntsej nkaus xwb hais tso mas yog lub twb qhov tias 16 tus 16 tus kiag xwb. Tsis tshwm phem mas tsis tshwm tshwm txog tej no mas yuav cov ua na. Tsis kiv kiag os. Lawv tseem ua cas ua tau yus tsis tau nyiam yus tob tes rau tau tsis ntshai, tsis yog ua lag ua luam.